... Torr 3, 2, 3, 4 5, 6 5, 6 6 7 8 8 9 10 10 11 11 12 12 13 13 14 15 15 16 16 16 16 16 16 16 18 16 16 16 16 18 18 19 19 19 19 19 20 20 20 21 21 21 21 21 22 22 22 23 23 23 24 24 25 25 25 25 25 25 26 25 25 25 La scurga! Grazie a tutti.